Cosa mi frulla per la testa? Non lo so neppure io E vengono in mente quei tre ragazzi siciliani Visi l'altro giorno su YouTube E spongono liberamente il loro Pensiero sicuro, pensiero libero Pensiero sicuro, pensiero libero Pensiero sicuro, pensiero libero Pensiero sicuro, pensiero libero Pensiero libero Che feica E vengono libero Sì, la prima cosa che abbiamo trovato è il pallone. Perciò a Refresh. È molto buono! Abbiamo trovato un'altra acqua di acqua. Non buono. Ragazzi, ora la temperatura è molto calda. Ma la notte... La temperatura è calda. E' vento. Abbiamo trovato una ricerca per la notte. In questo posto, lo sognò di Dio, è il primo che put food in land, that's like land here is a young tapping the torrent surely we find the wall and supplement the insects to breakfast look this is the breakfast the ponchiglion the road is very difficult there is any time of animals to be able to manage my life my safety bye long ago there is water cascade beautiful cascade ah there is the path is east up bless no men this is good for the night here there is the son of Moby Dick he's great i kill him fuck beach go back yeah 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 ow hi guys tonight it is too beautiful to sleep i'm on the beach on the river good but it's late tomorrow we have a difficult day i got to sleep but go go this first day was really stanching life on a desert island is really hard life on a desert island is really hard yeah the heck of any animal that is unknown it is big big very big look this incagles is for the mineral salt for the survivors of this animal dinosaur non avendo ancora né mangiato né bevuto la tentazione di farmi la frittata di dinosauro era molto forte ma ho deciso di risparmiare quella gracile e ignara bestia per poi in futuro potermene cibare per bene la vita su un'isola deserta è veramente dura è importante saper distinguere le sostanze tossiche da quelle che invece non lo sono adesso ho veramente bisogno di nutrirmi si 's the time of the launch look under the stone there is a wild animal unknown unknown my pokedex don't recognize. We have to construct a little weapon to kill him. Go! I use this wood plant. Plants. Varial plants. Nice work, eh? Now we have a necessity of the darts. Don't worry. It's comprising the price. It's a good shoot! We found water. I can refresh my mouth this tarp sucking the water from these rocks. Fresh. Dopo essermi cibato dell'interiore della bestia, ho usato la sua pelle come sacca dell'acqua, succhiandola dalle rocce. La vita su un'isola deserta è veramente dura. At this time, our friend Hag will be home. Ok, guys. Now is the time to come back at home. I'll be ready to go. I'll be ready to go. I'll be ready to go. I'll be ready to get some water here.